Хабар 24 арнасының 5 жылдық мерейтойына орай құттықтау толассыз келіп жатыр. Арнамыздың әлемнің әр түкпірінде серіктестері де бар. Италияның ұлттық зерттеу кеңесі де ұжымымызға арналған жүрек жарды лебізін білдірді. Италиядағы тілшіміз сол елдің ғылыми жетістіктерін көрерменге паш еткен болатын. Хабар 24 арнасымен таныстығымыз біз үшін үлкен бақыт. Сіздердің теле арналарыңыз арқылы бізден алшақ орналасқан кәсіби мамандармен, яғни сіздермен тығыз байланыс орнаттық деп білемін. Ұлттық зерттеу кеңесінің баспасөз қызметі ғылыми жаңалықтармен зерттеулер туралы хабар таратады. Біздермен бірлесе атқарылған жұмыс үшін сіздерге алғысымызды айтып, ең ізгі тілектерімізді білдіреміз.